Dafydd Lewis Llanrhystud, Cerddor a Chasglwr. Mae casgliad helaeth ac amrywiol o waith Dafydd Lewis, gwaith a gasglodd ac a gopiodd dros y blynyddoedd, ar gael yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Ac fe gewch chi dipyn o'i hanes a hanes I frawd John Lewis, Eos Glynwyre, mewn erthyglau gan Peter Davies yn y cylchgrawn Cerddoriaeth Cymru, Rhifyn y Gaeaf 1995-96, ac yn y Traethodydd 1998. Ond dwi am sôn am ychydig heddi am ddiddordeb Dafydd Lewis mewn cerddoriaeth a cherddoriaeth draddodiadol. Os byddwch chi'n teithio ar yr hewl fawr rhwng Aberystwyth ac Aberaeron, fe ewch chi trwy bentre Llanrhystud, ac fe ewch chi hibio i'r neuadd goffa, a godwyd fel cynifer o neuaddau tebyg ar hyd ac ar led Cymru, I gofio bechgyn y pentre a gollwyd yn y rhyfel mawr. Ond allai'n mynd heibio i'r fan yma tua diwedd y 40edd ganrif ar 15, mi welech olygfa wahanol ar yr un safle. Llun yw hwn, llun gwael ond yr unig lun sydd ar gael am hwnni, o'r hen dŷ mawr yn Llanrhystud. Cartre Dafydd Lewis dros gyfran helaeth o'i oes. Dyma'i dystiolaeth ei hunan mewn pwt o hunangofiant a gyhoeddwyd yng nghylchgrawn y Cerddor yn 1912. Mewn bwthyn o'r enw ticanol ar dyddyn y tŷ mawr yng nghwr isaf pentre Llanrhystud a ganwyd fi ar y 12fed o Dachwedd 1828. Pan oeddwn tua 6 oed, cafodd fy rhieni a minnau fyned I fyw i'r hen dŷ mawr, ac ynddo y treiliais fy mywyd hyd yn awr. Roedd Dafydd Lewis o dras gerddorol. Ar un llyfr yn ei gasgliad ceir y nodyn yma. Y dail dilynol ydy'n rhan o lyfr canu James Jenkins neu Siams y Gof o'r Cil Cwm Llangwyrfon. Yr hwn oedd gerddor a ddatganwr enwog iawn, ac yn un o dylwyth fy nhad. Blodeuai yn gynnar yn y 12fed ganrif ar 15. Y dwy fo'r un ach. Ac ar lyfr arall y geiriau hyn, llyfr canu Dafydd Siôn Lewis Tŷ Mawr Llanrhystud, tat ci fy mam. Felly ar y ddwy ochr, arodd na hanafiaeth gerddorol. A hynny yn treiddio I Dafydd Lewis yn arbennig, ac I raddau llai efallai, i'w frodyr a'i chwiorydd. Mae carreg fedd I dad, y mynwent eglwys Rhystud Sant yn Llanrhystud, yn cadarnhau I fod e'n enwog fel cerddor. Ac mae rhai o'r llawysgrifau yng nghasgliad Dafydd Lewis yn dwy'n enw Lewis I dad. Fel y gwelwch chi, roedd e'n cael ei nabod fel Lewis y Cantor. Fe ymddiddorodd mewn cerddoriaeth yn ifanc. Mae un o'r llawysgrifau yn dwy'n ei enw Lewis ar dyddiad y 7fed o Orffennaf 1815. Ac fe welwch chi mae yn 1798 y ganwyd ac felly tua 2 ar 15 oed bydde pan ddechreuodd ysgrifennu yn y llawysgrif honno. Fe gawn ni ddarlun byw gan Dafydd Lewis yn yr un ysgrif hunangofiannol yn 1912. Mae'n dweud fel hyn, a roedd Lewis y teiliwr, sef ei dad, yn enwog fel cantwr. Bu yn cadw ysgolion canu ar hyd y cymadogaethau hyn am hir amser cyn fy ngeni. Cafodd gryn lawer o gymdeithas yr hen gerddor enwog Dafydd Siencyn Morgan, pan oedd hwnnw ar hyd y sir hon yn dysgu canu'r bobloedd. Nid oedd llyfrau tonau argraffedig ond prin iawn yn y wlad yr adeg hynny. Gorfodid pawb I gopio o tonau a genid. Copiodd fy nhad gannoedd ohonynt a chopiais innau gannoedd. Roedd Dafydd Siencyn Morgan o Lechryd yng Ngwaelodion Ceredigion yn athro crwydrol a sefydlodd ddosbarthiadau canu yn y sir a thu hwnt, ac yn amlwg yn ddylanwad ar Dafydd Lewis ei hunan, fel ar ei dad. Oherwydd mae wyrau Lewis, nai Dafydd Lewis,
yn cofnodi tua 1930 rhywbeth oedd mae'n debyg yn draddodiad teuluol, ac mae'n dweud fel hyn. Treuliodd Dafydd Lewis lawer awr i wrando ar ei dad a Dafydd Chynllun Morgan yn siarad am gerddoriaeth. Lewis ar y bwrdd yn ymyl y ffenest yn marchog yn nodwydd, a Dafydd Chynllun Morgan ar stôl daltroed yng nghongl y simdde fawr wrth y tân mawn. Fe ddilynodd Dafydd Lewis grefft ei dad fel teiliwr, ond ar hyd ei oes ei ddiddordeb mawr oedd cerddoriaeth. Fe ddechreuodd hyfforddi rhyw rai pan oedd tua 15 oed, ac fe fi'n dysgu canu i blant ac oedolion yma yng Nghapel Bach y Bedyddwyr yn Llanrhystud, ac yn gweithredu fel arweinydd y gân hefyd. Cystadlodd dipyn ar gyfansoddi mewn eisteddfodau, gan gynnwys y genedlaethol, ac fe arweiniodd gôr cymysg o ardal Llanrhystud i fuddugoliaeth yn Eisteddfod Genedlaethol Aberystwyth yn 1865. Casgliad gwywer yw casgliad Dafydd Lewis. A roedd e'n hel, nid yn unig ar ei liwt ei hunan, ond yn derbyn pethau gan bobl eraill. Enghraifft, mae yna lyfr sydd yn dweud MSS y diweddar John Williams pentre Llansanffraid yw y gyfrol hon, a gefais gan John Williams ei nai yn 1897. Llyfr arall, John Richard John, 1777, Black Lion, Llanrhystud. Cefais y llyfr hwn yn rhodd gan Ann Lewis, Black Lion, Llanrhystud, Hydref y Chweched, 1893. Ac ar lyfr arall eto, llyfr Samuel Jones, brawd W.P. Jones, Hatter, Aberystwyth, yw y llyfr hwn. Cefais ef yn anrheg gan W.P. Jones yn 1891. Brodorion o Ddolgellau ydynt. Mae'n amlwg felly fod pobl yn gwybod am ei ddiddordebau mewn casglu, am ei ddiddordebau mewn cerddoriaeth, ac yn fodlon ymddiried pethau iddo fe, gan gredu y byddai fe'n ei defnydd da ohonyn nhw. Ac nid yn unig pobl i ardal ei hunan. O fewn un llyfr ceir y nodyn yma rhodd John Lodwick Crymni i mi, Dafydd Lewis Llanrhystud, tua'r flwyddyn 1846. Nawr mae'r mwyafrif llethol o'r casgliad yn llyfrau canu, lle mae cerddoriaeth wedi'i chopïo. Llyfrau at iws cantorion ac arweinyddion canu, ond hefyd pobl fel Dafydd Lewis ei hunan oedd yn ymddiddori mewn cerddoriaeth ac yn copïo tonau ac alawon oedd o ddiddordeb. Y rhan fwyaf ohonyn nhw yn alawon at iws y capel ac alawon crefyddol, ond alawon seciwlar yn ei plith hefyd, ac alawon at ei gilydd o ddiddordeb Dafydd Lewis ac nid y geiriau, ond mae weithiau yn cofnodi falle llinell neu ddwy o'r geiriau, nid bob amser y penillion yn llawn. Mae yna gasgliad o lythyrau hefyd, casgliad diddorol iawn sy'n dangos i fod e'n gohebu a nifer o bobl trwy Gymru a nifer o bobl yn troi ato fe am wybodaeth. Oedd e'n cael ei gyfri erbyn diwedd ei oes yn dipyn o awdurdod a gerddoriaeth Gymreig a hanafiaeth tonau. A phobl fel D. Emlyn Evans, golygydd cylchgrawn y cerddor, ac Eos Llechyd, hanafiaethydd cerddorol, yn troi ato fe am wybodaeth. Ond oedd ganddo fe hefyd wybodaeth mewn meysydd eraill. Mae yna un llythyr diddorol ato fe gan Sir John Rhys, athro Celteg Prifysgol Rhydychen, a phrifathro Coleg Iesu wedi hynny. Llythyr dyddiedig ar ail ar 20 o Dachwedd 1883 yn holi am chwedlau tylwyth teg. Roedd John Rhys yn paratoi i gyfrol Welsh Fairy Tales ar y pryd. Dywedir i mi, medd John Rhys, fod gennych lawer o chwaith at hanafiaethau Cymreig, a buasai yn dda iawn gennyf glywed oddi wrthych, yn enwedig os oes gennych ambell i chwedl am y tylwyth teg. Nawr, dyn ni ddim yn gwybod
beth oedd ateb Dafydd Lewis, dyw'r ateb ddim wedi ddiogelu. Cynnwys y casgliad fel y dwedais i, yn bennaf yw emyndonau, anthemau a phethau tebyg. Llawer iawn o bethau diddorol yn heb bod yn fwynglawdd o bethau gwerthfawr i'r sawl sy'n ymddiddori mewn alawon gwerin. Ond roedd gan Dafydd Lewis diddordeb gwirioneddol mewn alawon traddodiadol o bob math, ac mae'r llyfrau hunain yn gybolfa o bob math o gerddoriaeth, yn aml gyda nodiadau gan Dafydd Lewis yn esbonio cefndir rhyw gerddor neu gilydd, ac weithiau yn cysylltu un dôn a'r llall, ac yn dweud mae'r dôn a'r dôn ar gael dan enw gwahanol mewn cyfrol wahanol. Mae yna frawddeg o gleisiol yn y tymed hunangofiant ym 1912 am gwrdd ar baledwyr. Dyma mae Dafydd Lewis yn ei ddweud, pan yn 19 oed, hynny yw tua 1846-1847, cwrddais drannoeth i ffair Llanrhystud a 3 o gantorion baledau, sef Owain Meirion, John Evans Treforys a Dafydd Jones Llanybydder. A bym yn hir wrando arnynt yn adrodd hanes a thraddodiadau am alawon Cymru. Gwnaethant argraff ddofn ar fy meddwl, gymaint fel a diberi mi chwilio a lloffa am flynyddoedd yn y maes yna, ac yn wir nid wyf wedi diflasu ar y gwaith hyd yn hyn. Cesglais liaws ohonynt o eneiau ac ysgriflyfrau a parthau hyn a pharthau eraill. Rhoddais enwau i geiniau ohonynt i ceiriog, pan oedd ef yn gwneud cofrester enfawr ohonynt. Mae rhestr ceiriog o alawon Cymreig wedi chyhoeddi yng ngweithiau ceiriog I hunan a hefyd yng nghylchgrawn y cerddor. Ac ni'n sôn yma am gyfnod o dros 100 mlynedd o gasglu. A'r pwyslais ar alawon, dyna lle roedd diddordeb Dafydd Lewis. Nawr o weld enwau pobl fel Owain Meirion a Dafydd Jones Llanybydder, bydde rhywun yn gobeithio cael trysorau o faledu ymhlith llawysgrifau Dafydd Lewis, ond dyw I ddim yn ymddangos felly. Yr alawon oedd ei ddiddordeb yn hytrach na'r baledu. A'r pwyslais fel y dwedais I ar gopïo. Mae'n wir ei fod e'n derbyn llyfrau yn rhodd gan bobl eraill, ond roedd ei hefyd yn amlwg yn benthyca cyfrolau. Enghraifft, mi gopïodd bob alaw allan o Ancient National Airs, Maria Jane Williams, mewn llyfr bach. Pob alaw gydag ambell nodyn a sylw gan Dafydd Lewis, ac ar ddiwedd y gwaith, terfynwyd Tachwedd yr Ugeinfed 1858. Ac yn yr un llyfr, alawon wedi copïo o gasgliadau Edward Jones Bardd y Brenin, a fersiwn o'r alaw King's Farewell allan o MS Evan Davies, Iantor Masiwn, Llannon. Mae yna un llyfr bach arall yn cynnwys copïau o Difrwch Gwir y Gogledd, Difrwch Gwir Carnarfon, Trymder a Diniweidrwydd wedi copïo o Caniadau Bethlehem, J.D. Jones. Ond hefyd gynganeddiad 3 llais o Ffarwelned Piw, gyda'r nodyn diddorol yma. Cafwyd yr alaw o enau Mr Daniel Williams, Ionawr y 7th ar hugain 1864, neuadd fach Crug y Bar, Caio. Ar hwnnau dysgodd gan Mrs Ann Jones, Godre'r Mynydd, Llansadwrn. A'r diddordeb mawr yna, diddordeb ysol, I gofnodi tarddiad ambell I alaw. Lle dysgwyd hi, lle canwyd hi. A'r wybodaeth yna, I gyd yn ddefnyddiol a diddorol iawn. Ond mae yna lawer hefyd o ymarferion cynganieddu gan Dafydd Lewis, llawer iawn o donau cynulleidfaol wedi copïo a chyfansoddiadau gwreiddiol hefyd. A nifer o donau cynulleidfaol mi allwn ni I galw nhw'n hanner gwerinol o hanner cynta'r 4th ganrif ar 15. Ar alawon Cymreig, neu'r hen alawon Cymreig, fel oedd Dafydd Lewis yn ei galw nhw.
Ar ei gopi o'r Caniedydd Cymreig, y Cambrian Minstrel, gan John Thomas i Ieuan Ddu, mae 'na nodiadau llawysgrif. Mae 'na fywgraffiad bach o'r gŵr argraffodd y llyfr, David Jones, ei fod e'n byw ac yn gweithio am Merthyr ar y pryd yn 1845, brodor o blwyf Llanrhystud oedd y David Jones yma, ac mae paragraff o'i hanes gan Dafydd Lewis ar ei gopi. A mae 'na nodiadau a sylwadau ar ambell alaw, enghraifft ar toriad y dydd, yn nodyn ceir yr alaw hon yn Wittenberg 1719. Dan Difyrwch Gwir Dyfu, yn nodyn ceir sylwedd yr alaw hon yn Queen Elizabeth's Virginal Book, dan yr enw Woody Cock. Ac ar ddalennau ychwanegol wedi rhwymo yng nghefen y llyfr, mae nifer o alawon Cymreig wedi copïo, ac enwau rhai eraill wedi rhestru, nifer ohonyn nhw yn alawon dawns. Ond o ddiddordeb arbennig i ni efallai, yw fod Dafydd Lewis wedi cyfrannu o leia ddwywaith i golofnau'r cerddor Cymreig yn 1864 ac yn 1865, a chyfrannu rai alawon traddodiadol diddorol, alawon yn unig, heb eiriau. Dyma ni yn Ebrill 1864, a chyhoeddi llythyr ganddo fe at y golygydd i Ieuan Gwyllt yn ei gymell i agor basar i dderbyn alawon gan gyfranwyr o bob rhan o Gymru. Ac fe'n ethbwyd hynny ac mae yna nifer o rifynnau o'r cerddor Cymreig sydd yn cynnwys alawon felly. Nawr, un o'r rhai gyfrannodd Dafydd Lewis oedd yr alaw alwodd e'n Elisa Lan. Mae sawl ffurf ar yr alaw gyfarwydd Lisa Lan wedi ymddangos yng nghylchgrawn y Gymdeithas Alawon Gwerin. Ymddangoson nhw yn 1919 yn y rhifyn cyntaf un. Ond yw'r ffurf yma ddim yn eu plith nhw. Ffurf ardal Llanrhystud, ffurf canol Sir Aberteifi, dyw Dafydd Lewis ddim yn manylu ble cafwyd hi. Ond mae'n ddiddorol bod yna drefniant o'r union fersiwn yma gan David Lloyd yng nghyfrol gyntaf y llyfr canu newydd, cyhoeddiad y Cyngor Cerdd Cenedlaethol a Gwasg Prifysgol Cymru yn 1929. A'i hyd y gwn i, dim ond yn y cerddor Cymreig a'r llyfr canu newydd, mae'r ffurf arbennig yma ar Lisa Lan wedi ymddangos. Yn y llyfr canu newydd fe briodwyd geiriau gwreiddiol gan Gwyn Jones ar alaw, a'i theibio lawer dydd Lisa Lan, tymor mwyn ein gwanwyn gynt, pan nad oedd gwyn yn sŵn y gwynt, a ninnau'n ddedwydd ddau, Lisa Lan. Flwyddyn yn ddiweddarach, yn Ebrill 1865, dyma Dafydd Lewis eto yn cyhoeddi ffurf ar alaw Henwr o'r Coed, fersiwn sy'n wahanol i'r ffurf a geir gan Ieuan Ddu yn y Caniedydd Cymreig. Mae Ieuan Ddu yn dweud am yr alaw hon, Henwr o'r Coed, i bod i'w chlywed yn cael ei chanu mewn dulliau mor wahanol yng ngwahanol barthau Cymru, fel mae'r un dôn wedi myned yn fynnych yn ddwy neu dair, a phob un o'r rheini am y melisaf. Ie, mae'n weithiau mewn cywair gwahanol hefyd. Mae fersiwn Llanrhystud gan Dafydd Lewis yn y cywair lleiaf, mae fersiwn Ieuan Ddu yn y cywair mwyaf. Ffurf arall ar yr alaw, sydd hefyd yn y cywair lleiaf, yw'r gan werin Dod dy Law. A hefyd ar yr un tudalen fe welwch alaw Mentra Gwen, sy'n fwy o enw ar fesur nag ar alaw benodol oherwydd mae nifer o alawon sy'n dwyn yr enw. Gan nad oedd Dafydd Lewis yn cofnodi'r geiriau, dyn ni ddim yn gwybod a'i carol oedd y gan a ganwyd. Ond blynyddoedd yn ddiweddarach, yn 1939, cofnododd John Lloyd Williams ffurf ar yr un alaw
yn cael ei chanu ar eiriau Robert Davies, bardd Nantglyn. Clywch, clywch, newyddion bore ddaeth o'r nef. Be sy'n ddiddorol yw mae o ganu gŵr yr enw T.C. Davies o Abereiron, y cofnodwyd y garol yn 1939. Ychydig filltiroedd yn unig sydd rhwng Abereiron a Llanrhystud, ac mae'n ddiddorol bod yr ala wedi goroesi yn y fro honno. Ac falle taw i fyna mae'n perthyn. Fe farw Dafydd Lewis ym mis Hydref 1908. Gweitha'r hyn sydd ar ei garreg fedd, roedd e chydig wythnosau'n brin o'i 40, ond does dim amheuaeth na chafodd oes lawn o gofnodi a chopïo a diogelu'r pethau. Mae yrfa ar ei hyd yn adlewyrchu cyfoeth diwylliant Dyffryn Wyre, o Langwyrfon i Hanafiaid i lawr i Llanrhystud, lle treuliodd ei fywyd cyfan.